vean pues de que estamos aquí en la ciudad de Las Vegas. Ustedes dirán, en Las Vegas estos cultivos, sí, aquí en Las Vegas se encuentran estos cultivos. Obviamente hay matas de manzana, hay matas de pera, recordando pues los viejos tiempos, ¿no? Allá en Chile, cuando cosechamos, yo me acuerdo que uno se agachaba y literalmente veía hacia el fondo si había gente, es porque en esa mata hay sí o sí fruta. Bueno, continuamos por acá. Vamos directamente ahorita a cosechar lo que sería manzana. Vamos a pasar por acá, por acá, por acá, por acá, por acá. Y vamos hacia el fondo a ver si alcanzamos a encontrarla.